siang, Mbak. Perkenalkan, saya perawat Yuni yang bekerja di shift siang ini. Apa benar ini dengan Mbak Tri? Iya, Mbak, benar. Mbak Tri suka dipanggil apa? Mbak aja, Mbak. Baik, Mbak. Di sini saya akan melakukan tindakan batu efektif dengan tujuan membantu Mbak mengeluarkan dahak agar pernapasan kembali normal. Prosedurnya nanti Mbak tinggal mengikuti instruksi saya. Di sini saya membutuhkan waktu 5-10 menit. Jika ada yang ingin dirahasiakan, maka akan saya rahasiakan kecuali tindakan medis. Sebelum saya lakukan tindakan, apa ada yang ingin ditanyakan? Tidak, Mbak. Jika tidak, saya mulai tindakan, Mbak. Iya, Mbak. Pertama, saya akan melakukan penghitungan nafas, Mbak. Orang X itu Saya melakukan 1 menit, Mbak. Iya, Mbak. Silakan Mbak melakukan. Selanjutnya Mbak bisa duduk. Mbak, silakan coba batuk di sini. Baik, Mbak. Sepertinya dahaknya susah keluar ya, Mbak. Kalau begitu, saya akan membantu Mbak untuk mengeluarkan dahaknya. Permisi ya, Mbak. Mbak. Coba cari dahaknya. Selanjutnya saya akan melakukan Mbak bisa tarik nafas dan dikeluarkan ya, Mbak. Tarik nafas, keluarkan. Tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas, hembuskan. Selanjutnya adalah tindakan vibrasi. Tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas, hembuskan. Satunya tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas, hembuskan. Selanjutnya Mbak coba bantu di sini dengan menarik nafas dalam selama 3 hitungan. Saya kasih apa-apa ya, Mbak. Tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas, hembuskan. Yang terakhir tarik nafas, tahan, dan batuk. Selanjutnya kemudian di sini. Bagaimana Mbak rasanya setelah saya lakukan tindakan? Alhamdulillah, lega, Mbak. Baik Mbak, karena tindakan sudah selesai, saya permisi dulu. Terima kasih atas kerjasamanya. Nanti saya kembali lagi ke sini. Sebelum saya keluar, apa ada yang ingin ditanyakan? Jika tidak, saya permisi ya, Mbak. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.